Halo guys, masih bersama Tiono Nerio. Kali ini saya akan mereview Isuzu tahun 2014 HD. Mesinnya garing sering, masih garing. Ini kipasnya olinya habis ini. Guys, masih garing tanpa ada yang membrot, tapi sayang banyak halus ini. Masih jeling, masih jeling tanpa bekas-bekas solar dan debu solar. Harganya 180 juta. Ini dijual berondolan, teman. Gardanya masih kering, masih jos, masih kering. Sosisnya masih bagus. Pernya masih berwarna kuning, tidak kena teyeng, tidak berkarat. Ini banyak halus semua. Wayai ganti. Masih bersih. Sasisnya masih bagus. Sengaja dibiarin kotor biar terlihat aslinya. Biasanya kalau orang itu kalau mau dijual itu dicuci dulu, tapi ini tidak, dibiarin aja biar terlihat aslinya. Gardanya masih bagus. Minusnya di bannya, wayang ganti. Ini dijual berondolan, bekas air tangki stainless buat depo-depo air isi ulang. Tuh kan masih garing sering, kaya medaler. Kita ke gardan. Enak sake supire.
Mesinnya masih kering sering. Ini roda kirinya juga wayang ganti ban.